Дерриге а марша а догӀийла шу, Дала шен дуьхьа дойла вай мел лелош дерг а. Вайн массарна а ма хаьара, вай Дала вайна вазвина ваийтина хир волуш волу сийлахь Мухьаммада, Делера салам маршалла хуьлда цунна, и дуьнен чу ваьлла хир волу бутт чохь ду вай. ТӀаккха вай иза дуьнен чохь йоккхуш йолу заман чохь вай иза вийцар чӀогӀа кӀезиг ду, кху бутт чохь мукъане и хьехадарехь совдойр ду вай Дала мукъалахь. Кху хутӀанехь Дала мукъалахь Делан элча, Делера салам маршалла хуьлда цунна, и везарх лаьцна цхьа кӀезиг хьахор ду вай. Делан элчан хьокъехь дийца цхьана а стеган мел говза мотт болчунна цуьнан хазалла а, цуьнан дикалла а йийца а мотт а тоьар бац, я и гина воцучунна цхьанне а цуьнан сурт а хӀоттур дац, делахь а цхьа кӀеззиг хӀума цуьнан хьокъехь вайна хууш дерг дуьйцур ду вай таханлера хутӀанехь. ХӀора адама шен дена а, нанна а велла дӀаваллалц а цунна декхар ву иза, церан хьакъ кхочушдан везаш ву иза. Иза денал а, ненал а сов тӀех хьакъ долуш Делан элча ву, хӀунда аьлча вай кхалера къематдийнахь хир йолуш йолу иза йовха жоьжахати цӀенах хьалхадохуш а, вайх къинхетам беш Дала ваийтина ву иза. Делан элчано боху, Делера салам маршалла хуьлда цунна, шен хьокъехь: «مثلي ومثلكم كمثل رجل أوقد نارا», боху. Шен масал, шун масал муха ду хьуна аьлча, цхьана стагах тера ду иза боху. Ӏаьржъеллачийн арахь цӀе латийна хи Ӏаш волу стагах тера ду шен масал боху. Оцу стаго латийна йолу цӀерга лелхаш йолу и са долу хӀумаш кепара ша шу и цӀерга лелхачуьра хьалхадаха веана ву ша боху. Делахь шух цхьаберш а шена муьтӀахь ца хуьлуш а, ша деана долуш долу суннатана тӀаьхьа ца дозуш а, оцу жоьжахати цӀерга лелхаш а, оцу кепара ду шен шу масал боху, шен шу масал. Делан элча, Делера салам маршалла хуьлда цунна, шен умматах а дог лозуш хилла иза кхалера къематдийнахь а, гӀаттийначу хенахь дуьххьара цо бохург дерг ду-кх: «Уммати, уммати», шен уммат, шен уммат бохур долуш ву-кх иза, хӀора шегахь бала болуш а, оцу дийнахь хӀун дийр ду ца хууш лелачу хенахь. ХӀора пайхамарна доӀанна жоп луш хилла, Сулайман-пайхамарс шена, шен доӀехь дехха-кх шен паччахьалла лоахьа, цхьанне дехир доцучу кепара аьлла, Дала дала а делла цунна иза. Нохь-пайхамарна ша оьгӀазваханчехьа шен къам хӀаллакдар доьхуш а дехна цо, цунна Дала жоп делла-кх. ТӀаккха сахьабаша цхьана дийнахьа Делан элча волчу чу баханчу хенахьа, Делера салам маршалла хуьлда цунна, уггар гӀолехь долу адам ду иза хӀокху дуьнен чохь Дала кхоьллина хир долуш долу, шел хьалха, шел тӀаьхьа цхьа а шел диканиг хилла а воцуш. Цунна чоь гинчу хенахьа сахьабаша аьлла-кх, Дела реза хуьлда царна: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, ахь Делега хьайн цхьа кӀеззиг хӀума кху дуьненах дерг деха хӀунда ца доьху ахь, дехахьа цуьнга хьайн дуьненах долуш долу хӀума ло алий», аьлча, цунна чохь дӀавижа, кхин болу сахьабаш йолчу барамехь хӀума а ца хилча, цунна чохь яам яаза, цӀе латийна, цо яам яаза, бутт хан йолуш хилча, оцу сахьабаша и Делан элча шайна хьакъ ма ду везаш хиларх терра, цара аьлла-кх цуьнга: «Делега дехахьа хьайна», аьлла. ТӀаккха аьлла-кх Делан элчано, Делера салам маршалла хуьлда цунна: «لكل نبي دعوة مستجابة يدعو بها», хӀора пайхамаре доӀа ду аьлла цо, цунна жоп луш Дала. «وأريد أن أختبئ دعوتي شفاعة لأمتي في الآخرة». Шен доӀа кхалера къематдийнахьа шен умматана шафаӀат дер доьхуш дӀадиллина ду ша аьлла цо. Кхалера къематдийнахьа вайх дог лозуш хилла-кх Делан элча, Делера салам маршалла хуьлда цунна, оцу дийнахьа вай къиношна гечдар доьхуш, АллахӀега вайн шафаӀат дер доьхуш дӀадиллина ду аьлла-кх цо, Делера салам маршалла хуьлда цунна. Делан элчано аьлла, Делера салам маршалла хуьлда цунна: «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين». Шух цхьа а кхоччуш иман диллина вац шуна аьлла Делан элчано, Делера салам маршалла хуьлда цунна, ша веззалц, шен Делла, шен доьзалла, иштта кхин болуш болу нахелла а ша дукха везаш хиллалц шух цхьа а кхоччуш иман диллина вац шуна аьлла. Фикъху сира олуш дазийна жайнаш ду Ӏелимнаха. Фикъху сира бохург ду Делан элчана дахар, цунна леларх вайна кхетош язйина жайнаш ду уьш Ӏелимнаха. Оцу чохь луш вайна урокаш ю, Делан элчанах лаьцна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цундела Делан элчанах лаьцна дуьйцуш долчу хенахь, вай дика кӀоргера ойла ян дезаш ду вай. Делан элчано масал далийна-кх адамана, хӀора адамна уггар дукха дезаш долу ши адам хьахийна цо дуьххьара. Да, доьзал аьлла, уггар дукха дезаш долу ши адам ду уьш кху дуьнен чохь долу адаман. Иштта кхиболу нахел а ша дукхавезаш хиллачух цхьа а кхоччуш иман диллина вац шуна аьлла. ТӀаккха цхьана дийнахь Ӏумар ибн Хаттаб вайна вуьйцуш хезна-кх. Оцу Ӏумар ибн Хаттаба Делан элчанна хи Ӏаш волуш Делан элчанца, Делан элчано элира боху. И хьадис далийча, Ӏумар ибн Хаттабас элира боху: «ХӀай Делан элча, шена хьо массо а, шен Делла, шен доьзалла, иштта кхиболу нахел а шена дукха веза хьо, делахь а шен дегӀел а дукха ца веза-кх шена хьо», — элира цо боху. ТӀаккха Делан элчано элира боху: «Хьайн дегӀел а ша дукха веззалца кхоччуш иман диллина вац хьо», — аьлла. ТӀаккха Ӏумар ибн Хаттабас кханалера къематдийнахь хир долу хьолана Делан элчанца ша шена хила лаар ойла а йина, тӀаккха элира цо боху: «ХӀай Делан элча, хӀинца дукха веза-кх шена хьо шен дегӀел а», — аьлла. «الآن يا عمر», — элира боху Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, «хӀинца кхоччуш хили-кх хьан ийман», — аьлла. Ӏелас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, цхьана дийнахь шаьш сахьабаш санна Макки чохь арадевлла дара боху Делан элчанца. Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цхьана тӀулгана я диттана, я ломана тӀех ца валара иза боху. Оцара аьлла а бан я Делан элчанега: «السلام عليك يا رسول الله». Салам-маршалла ду-кх хьоьга, хӀай Делан элча, аьлла а бан я. Массо а хӀуманна дукха везаш вара иза, тӀаккха вайна муха везар вацара иза? Абу ХӀурайрас дийцина хьадисехь боху, Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «جبل أحد يحبنا ونحبه», аьлла-кх цо. Ухьуд олуш болу Мадинатехь болуш болу уггар боккха лам а, вайна иза а безаш, цунна вай дезаш болу лам бу иза аьлла. Цхьана дийнахь Делан элча а, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цу лам тӀе хьалаваьллачу хенахь, Абу Бакр Сиддикъца, иштта Ӏумар, Ӏусман цу тӀе хьалаваьлла волчу хенахь, и лам шена тӀе Делан элча хьалаваьлча дукха хазахетта бегийра иза боху. ТӀаккха Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цу лам тӀе ког тоьхна элира боху: «اثبت يا جبل», аьлла. «فإنما عليك النبي والصديق والعمر والعثمان», аьлла. Кхечу риваятехь «والشهيدان» аьлла а ду. Хьуна тӀехь Делан элча а ву хьуна, иштта Абу Бакр Сиддикъ ву хьуна, иштта шиъ дӀакхалхар волуш волу шахӀид ву хьуна аьлла. Хьо болччохь саца, элира цо цуьнга боху. Оццул дукха везаш хилла иза, Дала чу са ца кхоьллина йолуш йолу хӀуманна цхьаьна оццул дукха везаш хилла ву иза Делан элча, тӀаккха вайна тӀех сов хьакъ долуш ву иза веза. Цхьана дийнахь Делан элча а, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, минбар йинера боху тӀе хьалавала хутӀба дечу хенахь. Цул хьалха цунна цхьа жимма дитта тайпа хӀума хилла, и тӀетовжуш хутӀба доьшучу хенахь. ТӀаккха шена минбар йилча, цу тӀе вала иза волавелча, и хутӀба деш волуш, и дитта делха доладелира боху, цхьа жимма бер доьлхуш санна, доьлхуш дара иза боху. Дерриг а маьждиг а доьлхуш дара боху цо дечу аьрзан цецдовла тамаш бина. ТӀаккха Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тӀе а вахана, и дитта мардоьлча, сецара иза боху. ТӀаккха элира цо боху, Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ша эццахь мара ца доьлхинехь, къематде даллалц доьлхур ма дара иза, элира боху. Хьасанул Басри бохуш хилла волу табиӀинчо аьлла, Дела реза хуьлда цунна: «يا معشر المسلمين، الخشبة تحن إلى رسول الله». Дитта Делан элчане тийсаш доьлхуш ду шуна аьлла. «أفليس الرجال الذين يرجون لقاءه أحق أن يشتاقوا إليه؟» ТӀаккха шаьш Делан элчане сатуьйсуш бу бохуш болу къонахий бац те Делан элча дага а веана, белха хьакъ долуш аьлла-кх цо. РабиӀ ибн КаӀб бохуш волу сахьаби, Дела реза хуьлда цунна, цо дуьйцу, цхьана дийнахь ша вара боху Делан элча волчохь буьйса йоккхуш. ТӀаккха элира ша цуьнга боху, тӀаккха ша хи дохьуш цунна хьавеанчу хенахь ламаз эца Делан элчано элира боху шега: «سل», аьлла, хаттахь шега, дехахь шега хьайна лууш дерг, элира цо боху. «فقلت: أسألك مرافقتك في الجنة», аьлла. Ша кханалера къематдийнахь ялсамани чохь хьоьца цхьаьна хилар доьху ша, элира цо боху. Хьовсийша, ойла йийша кху хьадисана, ялсамани чохь хилар ца тоьа оцу сахьабичунна, Дела реза хуьлда цунна, хьоьцане ялсамани чохь хилар доьху ша, элира цо боху. «أفغير ذلك», аьлла, и доцург кхин хӀума дуй аьлча, «وهو ذاك», элира боху, и ду-кх ша хьоьга доьхур дерг, элира боху цо. И ду-кх ша хьоьга доьхург аьлла. فأعني على نفسك بكثرة السجود, элира цо боху, АллахӀан дукха сужудаш дарехь гӀо дехьа шена и цу хӀуманна тӀехь тӀаккха, элира цо боху. Цхьана хьекъал долуш волу стагега хаьттина хиллера боху, صف لي نعيم الجنة аьлла, ялсаман чохь хир долу ниӀматаш дийцахьа шега аьлча, оцу Ӏелам стаго элира боху, فيها رسول الله аьлла, цу чохь Делан элча хир ву-кх, элира боху. Делера салам-маршалла хуьлда цунна, кхана къематдийнахьа цуьнца гӀовттара, цуьнца ялсаман чу дахар лойла вайна. Ухьуд, гӀазот Ухьуд массарна а дуьйцуш хезна тӀом бу вайна иза, Мадинатехь хилла бу иза. Оцу гӀазот Ухьудехьа дуккха а вайна пайда эца хӀума ду, вай ойла йича. Оцу гӀазот Ухьудехьа Делан элчан, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, 70 сахьаби дӀакхелхина цигахьа, уьш Мадинате хьан чу богӀучу хенахьа, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀалахьа хабар даьржина хилла, Делан элча вийна аьлла. ТӀаккха цхьа зуда хилла цигахь, уьш гӀазотера хьан богӀучу хенахьа, цига дуьхьал бевлла болу нахана юкъахь лаьтташ цхьа зуда хилла. Оцу зудчунна да, цӀийнан да, кӀант а оцу гӀазотехь хилла цунна, цунна дуьхьал богӀуш болу, оцу эскар юкъара хьан богӀуш болу сахьабашах цхьамма аьлла-кх цуьнга: «Хьенех, хьан да дӀакхелхина хьуна цу гӀазотехь», аьлла-кх цуьнга. ТӀаккха оцу зудчо элира боху: «إنا لله وإنا إليه راجعون», элира цо боху. «Вай Делера ду, вай Деле доьрзур долуш ду», элира цо боху. Цул тӀаьхьа хаьттира цо боху: «Делан элчан хьал муха ду, дийцахьа шега», элира боху цо. Шен да дӀакхелхина аьлла хабар шена делча, цул тӀаьхьа аьлла-кх цо: «Делан элчан хьал муха ду, дийцахьа шена», аьлла. «Делан элча дика ву хьуна», элира цо боху. Цул тӀаьхьа воккхачо элира цуьнга боху: «Хьенех, хьан цӀийнан да дӀакхелхина цу гӀазотехь», аьлла. ТӀаккха элира цо боху: «إنا لله وإنا إليه راجعون», аьлла. «Делан элчан хьал муха ду, дийцахьа шена», элира цо боху юха цуьнга. ТӀаккха элира боху оцу сахьабичо: «Делан элчан хьал дика ду, иза дика ву хьуна», элира цо боху. Цул тӀаьхьа воккхачо элира боху цуьнга: «Хьенех, хьан кӀант а дӀакхелхина хьуна цу гӀазотехь», аьлла. ТӀаккха элира боху оцу зудчо: «إنا لله وإنا إليه راجعون». «Шена Делан элчан хьал муха ду дийцайша», элира цо боху юха. ТӀаккха Делан элча дика ву аьлла, цул тӀаьхьа вогӀуш волу стаго гайтара цунна боху, догахь ву-кх Делан элча вогӀуш аьлла. И Делан элча шен бӀаьргашна хьавайча элира-кх цо боху, ойла йийша цо аьлла долу дешнашна, хьай лераме бусалба нах. Цо аьлла-кх цигахь: «كل مصيبة بعدك جلل يا رسول الله», аьлла. Хьо маьрша хилчхьана, хьо могуш хилчхьана, кхидӀа болуш болу бала ма боккха бала бац-кх, аьлла-кх цо. Хьовсийша, хьай лераме бусалба нах, тахана вайна кху чохь дуьйцуша атта ду хӀара. Делахь и сурт тӀехӀоьттина долуш волу хьал, тӀехӀоьттина долуш волу стаг, кху дуьнен чохь шена дукха везаш хилла волу да, я шен доьзалхо дӀаваьлла хилла волуш волу стаг дика кхетар ву оцу суртах. Уьш дӀакхалхар хӀумма а ца гӀетта цунна, Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, и могуш-маьрша хилчхьана, оццул чӀогӀа везаш хилла царна иза. Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цхьана дийнахьа Хубайб ибн Ӏудайех лаьцна дех дийцар ду, Хубайб ибн Ӏудай керстанех кара ваханчу хенахьа Макки чохь. Оцу керстанех хьалаьцна хьийза а веш вийна иза, цхьаболчу риваятехьа, коьрта тӀера дуьйна дӀа дилха хьадоккхуша, дега тӀе кхаччалца тилвинера цара аьлла ду. Цул тӀаьхьа и сурт а цо «Ла илаха иллаллах Мухьаммадун расулуллах» бохуш ла а ца делла, дега тӀе урс тоьхна вийра аьлла ду цо иза. Оцу меттехь ша хьийзош волчу хенахь Хубайб ибн Ӏудайга хаьттинера Абу Суфьянас: «Хьо хьайн хӀусамехь а волуша, хьайн доьзал юкъахь а волуша, Делан элча кхузахь хуьлуьйтур варий ахь?» аьлла. Хубайб ибн Ӏудайс аьлла-кх оцу меттехь, Дела реза хуьлда цунна: «Ша а, шен хӀусамехь а волуш, шен доьзал юкъахь а волуш, ша маьрша а волуш, Делан элчанна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, къохцал Ӏоттадалийта лаар дацара шена», аьлла-кх цо. ТӀаккха Абу Суфьянас аьлла-кх: «ما رأيت أحدا يحب أحدا كحب أصحاب محمد محمدا», аьлла. «Цхьа а да ма ца гина шена», аьлла, Мухьаммад пайхамаран сахьабашна Мухьаммад пайхамар везаш санна, цхьа а везаш кху дуьнен чохь цхьа а гина ма вац шена, аьлла-кх цо. Цхьана дийнахьа гӀазотехь болчу хенахьа Зайд ибн Сабита дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, СаӀд ибн РабиӀа бохуш волу сахьабичун хьал муха ду хьажахьа аьлла, и гӀазот чекхдаьллачу хенахьа хьал талла вахийтинера ша боху цу гӀазотехь долу. ТӀаккха оцу СаӀд ибн РабиӀан тӀе а кхаьчча, иза цуьнан дегӀа тӀехь йина 70 чов яра боху. ТӀаьххьара синош дохуш вара иза боху, ша хаьттара цуьнга боху тӀаккха: «Я СаӀд, хӀай СаӀд, хьоьга Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, салам дӀало аьлла шега, хьан хьал муха карадо хатта аьлла шега», аьлча, СаӀд ибн РабиӀас аьлла-кх цуьнга, Дела реза хуьлда цунна, шена, валлахӀи, аьлла-кх цо, ялсамане хьожа хьаетталуш ма хаало шена, аьлла-кх цо. Делан Элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, могуш-маьрша а волуш, шу кху дуьнен чохь дехаш долчу заман чохь, аша цунна мискъала зарраталла цунна хӀума хилийтахь, бӀаьргана негӀар тухучу заман чохь аша цунна новкъарло хилийтахь, цхьа а пайда ма бац шух, элира цо боху СаӀд ибн РабиӀас. Оццул чӀогӀа дукха везаш вара царна иза. Дела реза хуьлда цунна. Цхьана дийнахь гӀазотехь кечам беш болчу хенахь сахьабаша, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, могӀанаш юккъехула волалуш, могӀанаш нисдеш хилла иза. ТӀаккха цхьа сахьаби могӀан цхьа жима юкъара араваьлла волуш, Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен карахь йолуш йолу Ӏаса гай тӀе а Ӏоьттина, элира цунна боху: «Истави, я Саввад», аьлла. «ХӀай Саввад, могӀанехь дӀанисло», элира цо цуьнга боху. ТӀаккха оцу Саввада элира цуьнга боху: «АвжаӀтани, я РасулаллахӀ, лазавой-кх ахь ша, хӀай Делан Элча», элира цо цуьнга боху. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дегӀа тӀера бедарш хьала а яхийтина, тӀаккха элира цуьнга боху: «Истакъид минни, я Саввад», аьлла. «Хьайн динарг хьаэца, хьайн динарг дӀадекъа шена», элира цо боху цуьнга Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀекхетта цунна дилхана тӀе, цунна гай тӀе баттанаш яха волавелира иза боху. ТӀаккха элира цо боху Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цецваьлла: «Ма хӀаза, я Саввад?» аьлла. «И хӀун ду ахь лелош дерг, хӀай Саввад?» аьлча, Саввада элира цуьнга боху: «Я РасулаллахӀ, кху гӀазотехь ша дӀакхалхарна кхоьру ша, кху гӀазотехь дӀакхелхича шен дегӀ хьан дегӀах хьакхаделла лаара шена тӀаьххьара», аьлла-кх цо, ша веллачу хенахь жоьжахати цӀа шех ца хьакхийтархьама. Оццул чӀогӀа дукха везаш хилла царна иза, Дела реза хуьлда царна. Сахьабаш цхьана дийнахь акха Ӏарбо веанера боху Делан Элчанна тӀе, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. ТӀаккха цо элира цуьнга боху: «Я РасулаллахӀ, мата ссаӀа?» аьлла. «ХӀай Делан Элча, къематде маца хир долуш ду, дийцахьа шена», аьлла. «Маза аӀдадта лахӀа?» элира цо цуьнга боху Делан Элчано. «Ахь хӀун кечдина цу къематденна?» элира цо цуьнга боху. ТӀаккха элира боху оцу Ӏарбочо, акха Ӏарбочо: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан Элча, дукха ламазаш, марханаш кхобуш къам ца хьегна ша, валакинни ахьбабту ЛлахӀа ва расулахӀу», элира цо боху. «Делахь а Делий, цуьнан Элчий тӀех сов дукха везаш ву-кх ша», элира цо боху. ТӀаккха элира боху Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «Ал-маръу маӀа ман ахьабба», аьлла. Кханенан къематдийнахь къонах шена везачуьнца хир ву хьуна, элира боху. АллахӀ Дала тӀех сов и Делан Элча везар лойла вайна. Цуьнан хьакъ ма ду и вазвар лойла вайна. Оцуьнан суннатана тӀаьхьадазар лойла вайна. Дала боху шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь: «Къул ин кунтум тухьиббуна ЛлахӀа фаттабиӀуни юхьбибкумуллахӀу ва ягъфир лакум зунубакум». Ахь дӀаалахь цаьрга боху, нагахь санна аша шайн Дела веза бахахь, шен суннатана тӀаьхьадаза дӀаала цаьрга боху, тӀаккха шу Далла дезар ду ала боху. Нагахь санна вай Далла вай деза лаьаш далахь, Делан Элчанна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, суннатана тӀаьхьадозуш хила деза вай. Вайна хьалха болуш болу нах, масалан, кху маьждиг чохь вай далахь, имамо цхьа ког тӀехьа баккха аьлча, тӀехьа баккха а ца лаьа вайна, имаман муьтӀахь хила деза вай, цо бохучуьнга ладугӀуш хила деза вай. ХӀунда аьлча Делан Элчано боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шайна хьалха болуш болу нахе ладоьгӀна хила волуш волу стаг, шега ладоьгӀна ву шуна, и шена муьтӀахь хила ву шуна боху, шена хьалха ваьлла волуш волу стаг, шена тӀехӀоттийна волуш волу стагана Ӏесаваьлла хила волуш волу стаг, шена Ӏесаваьлла хила ву шуна иза боху. ЛадугӀун Дела реза хуьлда шуна. ВалхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин.